Biyag ti tao. Anya tinaramid mo iti kawis ko? Anay ko tibok ko, madam. Di na pungutan. Apaya na pisang timanggas to'y bado ka? Diyak ka mo napisang timanggas na, madam. Amum ka din naman no ti balor da ito'y abado? Ha? Alona? Saan, madam? Nginginaan da ito'y abado? Tapno amom? Kit-kit gaputa na pisang tilila ba ang abado? Awan ti sweldom itapulan. Anya? Ha! Day tati magkanab ti kasken ka ababaunan! Sana rumbang tikas nga naramid mo kanya ulo na ababaonan, Adelina. Rumbang na ang tinaramid ko ken kuana. Tapno agnakam. Awan ti karpa nga mamangdangran iti pada matao. Dakas tay tangar aramidem kadag iti babaonan diti balay. Anya? Sana mo't nga gagara amapisang timanggas ti badong. Naglabamat ti mo. Isakit mo? Day jaya babaunan, Armando? Ha! Di mo isakit day jay nga alona. Gaputa adda na aramid na sana nasaya at kanyak. Saan lang matan ni Alona ti pangipakpakitam iti sana nasayaat. No di kat amin dagiti babaonan diti balay. Anya? Adda matarik na dagiti babaonan. Iso pangasim. Tadi mo mo't idapas pasakitan. Jessica. Apaya nagluto ka iti adu asidaan, Ay, iso nga minti, imbilin kanyak itay ni Sir Armando, madam. Anya? Apaya nagpaluto iti nagado asidaan. Ay, njak mo madam. Tiyawanan pain nga Armando. Asino nga iti mangan kadagita asidaan? Agsaysayang laeng iti kwarta. Alina, kanan tayo amin dagita sida. Anya? Nagpaluto ak iti ado tapno maramanan mat dagiti babaonan. Anya? Pakanam iti naima sa taraon dagiti babaunan, Armando? Wan, sana rumbang nga imutam dagiti babaonan. Sana mabalin? Ah, Babaunan dalaang dito'y balay. Pakanam kiten iti agkakaima sa taraon? Ay, panawan kayo pa, sir. Madam. di ka pumanaw, Jessica. Ay, Ingkakit di ayabaan dagiti kakadwa mababaonan taglalang lang tayamangan diti lamisan. Ha? Tadaulan ti ulo, Armando. Makisango kakit dinamangan kadagiti mamirmiraot ababaunan. Puston. Agtugaw kakit din, Adelina. Da kayo laang ti mangan. Jakla kaya ti makisango amangan kadagiti babaunan laang. Jessica, asino jay lalaki ang kasarsarita ni madam? agap-apply mo't a driver. Ha? Apay? Ag-resign ka di jay driver da madam ka ni sir? Wun aluna. Saan ka no maanusan ni Miller ti ugali ni madam? Iso nga resign lang. Anya? Damag ko. Saan ka no ngayon intod ni madam ti sweldo ni Miller? Iso nga agikat lang ngayon. Nalabos ngamin ni madam. Ore siya. Di na paintod kanyak ti sweldo. Anya? No sa anak mo to na makaano, sa gikatak mo to na para laban ni madam. Agsapulak laangan iti sa bala pagtrabahwa. Ala, asino langan nga iti mabati dito'y balaydan, wagikat ka mo to na luna. Kasi ka, Jessica. Sana mabali na mabati ak dito'y alona. No agikat ka, ay agikatak mo tayo. Anya? Tila ang pampanutay ni Sir Armando. Nasingpit kada tayo ababaunan ni Sir. Ay, Nabayag ko man na pimanawak iti daytoy abalay. No saan agapukin ni Sir Armando. talaga ka di pumanaw kan, Miller? Wala luna. Simang putputan di kasukat ko driver ni madam. Ngam kasanon ngay no, di mo naala ti sweldom ka ni madam. Baybay akong uray dinan itid kanyak ni sweldo. Tinapateg, makapanaw ako niti dahito balay. Miller, Agsapulak lang niti sa bali pagtrabakwak. Jay nasingsing pati amok. Sana kaskan ni madam, nagalas ti ugali na.
Nalawag ayam ti balay da Madam Adelina kan Sir Armando, Alona. Wen Ray, mansyon ti balayda. Talaga gaya mabaknang da. Agkakangina, dagiti kagawan da. Wen Aray, Nagdadak kala TV. Nalawa alamisaan. Kinadda pa'y antik a koleksyon da. nagsam ngamin ni Sir Armando nga agkolekta kadagiti antigua kagawaan. Kasta? Wen. Sige, panawan ka pa ito. Ituloy ko adalusan ti silid da Sir Armando kan Madam Adelina. Mabit lang, Alona. Apay ka di? Mapan ka iti silid, dagiti amo tayo kunan. Wen. Apay? Kwa, awan. Lipate mo ang timbagat. Awan parekot iti dayta. Siya kung di makamo. Isong awan ti rumbang nga pagdanagam. Bye! Ray, sino dyan kinasarita mo? Itay kakadipay dita, Jessica. Inasitgan ka itay nalpas kayo ang nagsarita iti kasarsaritam iti cellphone. Sino dyan kinasarsarita? Anya ko matibibiyang mo. Nasken ka ding ipakamukan ka no asino ti kinasarita. Aramidam ti trabaho. Taramidak mo ti trabaho. Sa dilo ka di pa iti papanan nyo, madam. Ay, awanan re. Agawid ta ni dyan balay. Madlaw ko na bannog kayo, madam. Panagkunat, masapol yu ti agrelax. Anya? Agrela? Uwan, madam. Ada mo ka lugar ang mabalin nyo apatid. Oh, kasla kayat ko na itangay pagkamari. Ano kaya tiyo, madam? Mapansin ko lugar, madam. Sigurado ang maliwliwa kayo iti dahil siya lugar. Oh, sige man nga Rodriguez. Kayat ko ti makarelax. Magustuwak tinangi pa na malugar kanya, Ray. Kunakon kat amagustuam da ito alugar, madam. I like you, Ray. Sika lang ti magustuwa kan nagbalin at driver ko. Apayan ako nam da ita, madam. Gata, amom ti paggugusto ko, Ray. Dahil sa makmat ka, tambapaan ka dagiti kakastoy a lugar. Kasta ka di, ma'am? Wen, ngam nabayaga sa anak nga imay kadagiti kakastoy a lugar. Gaputa, magkumikumat kadagiti negosyo mikan ni Armando. Ma'am. Alalala. Tanggayan nak nga ginom iti arak, Ray. Uwan, madam. Rabi ka na si Mampet. Ita mampay adarabian ka. Di nak pinakasarsarita, Armando. Kaya't kun timaturog. Babartag ka asim Mampet. Kumusta na iti negosyo? Naasikasom ka di mutla na yung bag. Awan ti rumbeng. Pagtanagam ka dagiti negosyo ta, Armando. Awan man ti parigod. Nasaya at no kasta, Adelina. Daka di pa'y tamagam kanya, Armando. O, anden. Aginanakan, tani. Nabarbartag ka si Mampet. Sa banya talaga, alona. Di, Ti madmadlaw ko, anya nga minday ta amadmadlaw mo, Jessica. Kanayo na makisarsarita iti cellphone ni Ray. Ay, saan lada ita tinadlaw ko kuha na alona? Anya pa'y nga'y tinadlaw mo. Ma'am, tumalangkaw kabayata na makisarsarita iti cellphone na. Anya? Abay, awan ka diti sa bali ang madlaw mo, wano mapalpaliyo mo. Awang mo't sa bali amadlaw ko, Jessica. Basta, sa anak pa'y mutkit di asigurado no pudno ti atap ko. Ay! Ala! Anya di ba mas pasamakin ka, Alona? Ay, pasensya kayon, madam. Jack ing gagara matin nagtibaso. Anya? Oh my God, man!
Yun, madam, masaksakit anak. Kirumbingkan ka kat kastoy! Di nakisubukan tila babo, Pangasyo! Ito ti rumbing tapno, agnakem ka! Nakakasikan itinamayan kan ni Adelina, Alona. Sir, Bayam ta kasaritang. Sana rumbang tinaramid na kan ka. saanan, sir? Ang mga nadada makapungtot kanyak. Awan ti rumbang apagdanagan. Bagbagak ni Adelina at dinan ulitan tinaramid na kan ka. Apay nga'y sakit mo dayjay nga Alona, Armando. Wano? Adda relasyon nyo, anya? Nagalas ti panagpampanunod mo. Kaya't ko lang nga ilinteg ti mading aramid mo kadagiti babawanan. Rumbang lang tikas jay nga'y naramid ko kani Alona. Tapno mo nanton nga nadandag iti kagawaan dito'y balay. Kasunod no pumanaw dagiti babawanan. Asinulangan ti kaduwata diti balaya. Anya? Kabalanta nga ta amin at trabaho diti unag ti balay. Kwa? Agpanunot ka ana imbag, Adelina. Dakkel ti may tultulong dagiti babaunan diti balay. Iso at di mo idadangtangran. Alona, anya nga tano idarum mo laangan ni madam. Pumanawak laangan a Jessica. Anya? Agsapulak laangan iti sabali a panggadak. Jakon maanusan pa ni madam. Sige. Pumanaw tangarudan. Taure siya. Kaya't kumutun ti pumanaw. Alona, Jessica. Pangasyo, tadi kay pumampanaw diti balay. Sir Armando, Siya kung tagkid-kid daw iti pamakawan kada kayo adwa. At iti kwarta. Nay, sir. Apay day ta kwarta. Naamwa kasat nga inted ni Adelina ti sweldoyo itabulan. Iso, siya kung timang tadaw. Ay, agyaman kami Sir Armando. nagyaman kami, Sir Armando. Awanan yaman na. Basta di kay pumampanaw dito balay. Di ulatan ni kaskaso ni Adelina. Alona, kitaan ni Ray. At tamanan ka sarsarita na iti cellphone. Wan agpaiso. Tunggal adda kasarita na iti cellphone umadayo. Wan. Datlag ti kinatao day taaray. Pagduado-an tilangana si ka. Di mo ipadlaw nga iso tikit kita anta Jessica. Ang mga nudakas da aramidan nakadata. Ay, wan. Ay, ala. Tay, nay. Tumalangkyaw manawin. Warwaras na ti panagkita na itaglawlaw. Umay ka Jessica. Paliiwan ta tigaraw day ta alalaki. Aray, sabali man na pagginuman tinang iturungam kanya. Uy, madam. Ad namanan, marelax ka iti dayto yung lugar. Nalawa ka na duti tattao dito, Ray. Pasig ababak na nga kas kanyak ti adda ditoy. Talaga, dagiti lang babak nang tiyong umay iti dayto yung lugar, madam. Nangina dito iti arakan pulutan. Sana parikot kanya, nga oray nangina dagiti mainom nga arak ket pulutan. Ado ti kwarta, Cray. No kasarot, madam. Agurdara kon iti inuman tangaran. Kaya pulutan. Oo, data nga aginom iti arak, Cray. Danggayan nak. Areglado, madam. Kanayon kayo arumwar ka ni Ray. Sa dino ti papapanan nyo, Adelina. Kuy-kuyugan nakla nga mapanaginom iti bar, Armando. Manipod si Mangpet na dyan, driver. Kanayon kamutan na rumumar. Mas asikasom ka niya na imbag nagiti negosyo ta. Oh, awan ti parikot ka nagiti negosyo ta, Armando. Mabit lang. Agim-imon ka kadi ka na, Ray. Apay kuma, ngagi mo na ka.
Come on, Armando. Madlaw ko apag selselosam ni Ray. Aniya. Awan di sa bali nga raram. Midin mi kini Ray, Armando. Dagiti amin na nagbali na driver ko nila ang Ray. Ti pagtaltal ka. Mawatam. Aniya. Nasingpet. Kanalaing makibagay ni Ray. Iswadi ka nagdamagpay. No kanayon kami arumuar ka ni Ray. Anya nga ti desisyon mo, Miller? Sir, kanta ka din ti balay da Madam Adelina kan Sir Armando. Unay! Aramidin ta daytoy. Kapunta kayat ko abalson ni Madam Adelina. Maramid mo itan ti kayat mo, Miller. Kuyugan ka sumbrek iti day jay abalay. Takawin ta dagiti kakangina nga alahas ni Madam Adelina. Kastamat tan dagiti kwartada. Ayos. Agsagana itakanyak ni Madam Adelina. No di na inted ti swildok iti makabulan. Kas mo isa driver na. Taktakkel ti singirak itaabayad na. Jessica, green ka. Jessica, Napay ka di alona. kasla da nakastra ka tao dito balay. Anya? Ang mga no da nakastra nga agtatakaw. La, mabitlaan. Aday, sakay sa ta iti bote ti arak. Apay day taabuti ti arak, Jessica. Nabayagan nga isagsaganak dayto iti sirok ti katre. Armas ta dagitoy abotay alaw na. Pag-aasiyo, di wala na amin dagiti alahas ko. Bikon og reklamo. Itod di pa amin dagiti kwartayo. Ala, ito amin na kasapulan niyo. Basta saan da kami apat patayan. Kortengan nga iawat dagiti kwarta. Narasan? Titiparakan ka! Ito'y matiparakan ka. Sir, madam! Ayos kayo kadilang! Uwan, Alona. Ay, Diyos ko. Agyaman nagtadimteng kayo, Alona. Jessica! Madam, imawag kami ni ti police. Agturong dang ditoy. Tamilar ken Ray gayam tiag tatakaw. Dagiti awanan bain! Sa nabale, tatiniliwan dagiti pulis. Alona, Jessica, agyaman kami kada kayo, Juan. No, saan na kami at tinulungan? Nalabit, naala da aminin nga alahas ken kwartami dito'y sined. Kanamangan, noon yan tinaramid da kada kami. Isungagyaman kami kada kayo, Alona. Inaramid mila ang tirumbang, sir. Madam, Alona, Jessica, pakawanin da. Saan arumbang tinararamid ko kada kayo iti kalabas? Kat nakaamirisak itan. awanan tirumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, madam. Napakawan da kayon. Agyaman unay, Alona. Da kayo aginurak. Da kayo gayam ti makatulong kada kami. Ulitek ti agyaman kada kayo. Biyag ti tao. Sika man ang tinagbayad at ikinantay, Lela. Mababain ako. Ay na, agtal na ka. Mala, mapantakit din. Agawid tayo jabalay. Ha? Lela, mabahinak sa. Kasla sa anak pa yan nakasagana. Di mat nagsaritaan tanti may papaniti day tabanag. Kaya't da ka ama-am mo da papakan mama. O mga sandak akayat. Fidel, nasayat at tao da mama kan papa. At lang amin mabalin nyo itibiyag. Idinto da kami kat nakurapay lang. Ay ayatan na kuno saan. Ay ayatin ka, Lela. O ano kas nga rod, panagnagam day ta.
Agawid tayo jabalay. Takayat da ka makita kan maam-am mo da papa kan mama. Natalaga yung tinubyo anak mi, ah. Agyaman sir. Di nakawagan ni sir. Papa, kung namon ganyak. Ha? Manutawan mon, iho. 22, ma'am. Mama, kunamatan kanyak. Kamang kanti pamilya mi. Iso nga ipasig mon ti bagim kada kami, okay? Agkat anyat plano yo iha. Agkasar kayo kadin kan ni Fidel. Saan pa'y mama? Lepasan na pa'y ti panagadal na. Okay. First year college lang amin tinailupas ko. Tawan pagadal ko. Sige. Ituloy mo tag-eskwela. Oray maudin tungaruden ti kalaysa. Agturpos ka pa'y iti panagadal mo, iho. Anya? Sika ti mang paadal kin ni Fidel kunam, Elena? Wen papa? Sigurado ka, iha? Wen mama? Di kay madanagan ta na singpet ni Fidel. Iha, sana panangupay kan ka. Adayo ti ba iti taon nyo? 35 mon. Kat 22 na lang. Di kan nga nagbabawi, ang makinobyo iti ubing nga tayo ng sika. Santo Apolos papa. Nariknak no kasano ti panangipatag ni Fidel kanyak. Kasta akmat kan kuana. Di kay madanagan. Tasaan nakabasta agtalag iti may sa alalaki. No jak marik na ti panangipatag na kanyak. O sige, magamukay ha. Agtalag kami ken ka. Kat good luck nga rod kada kayo ken ni Fidel, anak. Asino ti mang paadal ken ka, Fidel? Ni Elena, danang. Elena manan. Di matimbagak ken ka asinaamon day jay a babae. Tasi ka ti sarsaritaan dagiti ka baranggayan tayaw. Nanang. Di ka lababae. Bakbakit tay nobyam nga musika. Di kay kumamatag soy ti kasta nanang. Tanasayaat ni Elena kanyak. Nasingpet. Kan talaga mariknak ti kinadungo na kanyak. Kan maisa. Tawak lang mata makariknay ti ayan. Basta, diyak kayat day jay nga Elena para ken ka, Fidel. Iso asinaamon. Di ka kaagyaman. Tadamang tulong iyanak ka. Nagasakit din ni Fidel ta nakatumpong itikas kin ni Elena. Uhu! Uray pa'y nga ran iso ti kababaknangan dito'y lubong. Diyak tulat ta kayat. May payan na nga ron iti anak ni Fidel aya kat bumakit meten abalasang. Kay ubing pa man, ka nasulukla at 30 na. Narigatin nga aganak ti kasta atawan. Adan to may aganak nga tawin iti nasuro a 40. Etan to lagi nasuro a 30. Di mo ida pakibiyangan. Tabalasang ginbaro na ba? Awan makita ka dakas iti dayta. Oh, Auntie Fidel, allowance mo. Inikanak ni Mama Idikalman, papa. Sa bali pa ito alam mo, naimbag lang at kautim no magipit ka. Saya atim ti panagadal mo, ha? Tanarigat ti awan malpas na nga adal. Narigat ti makastrek iti panggiran no saan ka a degree holder. Wan, papa. Katagyaman na kada kayo. Gapoy ti tulong yaw. Basta ti isek-sek mo iti panunot mo, iho. May maysa tayon a pamilya. Noan niya ti paregot ti maysa. Pag titinulungan tayo asulbaran. Bagay, papanam. Ije palay da Elena. Bukas ta, maklon mo ni Elena, ngagbalin ang malugang ta. Kitwan anya pa'y nga Agdindin nadan, awan mo't maaramidak. Kasarlat kurang kadakwadan. Kahit anyat ko yung mga ijay. Awan!
Inakla umiliw mat ah. Sige, inakaw. Oh, adoy nanang. Agmerienda kayon, di kay agbabain. Ay, agyaman na Elena. Ay na, nakasingsingpit ka. Nagasat gaya ma talaga ti anak ko. Takasken ka, tinagbalin na nobya na. Pagrabangak day ta. Tapat-pat ka kunay ti anak yun, nanang. Mabit lang Yalaan kayo pa iti spaghetti. Ay, saan nagbalasang ko? Nabsuga ko na yan. Ay, kwa nga men. Ada importante agagarak. Iso nga, imayak, Elena. Ha? Ay, anya day tananang? Kwa? Ay, kasla, mabainak mo tamang ibagan. Ibagayo kit din. Anya day tayo nanang? Di kay kadiag babain. Kwa? Ay, umutang ako ma. Uray, 5,000. No, ada? Awan ngamin bagas, men. Kan, pagbayad ko, iti hulhulog ak alone ko. Ay, day talaga yam. Mabit lang, taikan kayo, nanang. Mapanaman ang bagay. Kanayong karuwa. Ije balay da Elena. Ika ba umutang? Di ka lang mabayin sa kastangar aramay daw. Umutang nga kaya? Ha? Inakla ikan ida itinatengkan prutas. Oh. Kan inakmat umiliw Saan ang napupuutan di pa naglabas daw? Nakaturbusin ni Fidel. Trabaho pa yan. Wen nga rod, papa. Oh. Isuna lang ta iti addayo a lugar ti na kay distinwan na. Makapay ikawan ni Fidel dito'y balay. Talaga kasta iha. Iso ngay ruamon ti bagim. Kaano nga iti plano yo pa nagsimpay ha? Mapmaparin titawan. 40 mon. Urayak nga iso ti umuna amang ibaga iti dayta. Tsakmat mauray. Anya? Ay, sikan ati mangidarirag anak ko. Awan mo dakas na, taagayan na head kayo mat. Nala, ibagam takasarita mi apaman nga bakasyon, iha. Pagsasaritaan tayo kit din ti panagkasariyon. Kaano ka nga gawid, Fidel? Ito na may nawa sila na. Apay ka di? Kwa, adang amin damdamagan da papakan mama kanyak. Kaano ka nung agkasarta? Amang ano kasarita da kain to nagawid ka, Fidel. Ano niya? Oray, ti panagawid mo, ha? Kuwagaya. Adagayang operation mi intong umelawas. Isa, may tantan pa ilati panagawid ko. Ha? Nalipatak mo tan. Sige. Tara, at dami iting mi. Bye. Bye, Fidel. Nagkrigat kayam ti long distance nga yan. Makapailiw tinobyok. Oh, Elena, iha. Saan ka kadya sumurag iti trabaho? Awan ganas kong agtrabaho, mama. Nag-emergency leave ak. Anya? Apay, anya't mapaspasamak kan ka, iha. Awan, mama. Malmaldayak lang. Mano na bulan asan ngay mauawag ni Fidel. Ag-text mat kiti, ngam sagpaminsan lang. Anya? Apay, adasan nyo ang nagkinaawatan. Awan mat ti amok, mama. Ngam mas daawak. Kasla limami isang tinobyok kanyak. Kasla saanan anaragsak kanyak, mama. Ha? At hapag nga mga nuadan sa baling ayayatan na. Anya? Iha, think positive latan. Sikamat lang ti marigatan, no agpanunot kay ti saan anasayaat.
Ha? Ay, naimbag nga oras yun, nanang. Mabalinti umay. Ay, ado ti sa nga ili-mili na. Di ka maasikasaw. Dagiti ka trabahuan ni Fidel. Pumanawak matla adagos. Agda magaklak uma, may papankin ni Fidel. Adda ka di. Kwa. Adda. Kaya't ko ang makasarita, nanang. Sige. Mabit lang nga tayo bak. Pakiuray mo di ta balkon, Elena. Apay akaslayad at ayong tibagim kanyak, Fidel. Kwa. Fidel, please. Ibagam man ti agpaiso. Saan ka ka din anaragsak kanyak? Elena. Agkasarta ko man, Fidel. Pagsasaritaan tayo ti pa nagkasarta. Sorry, Elena. Ngam aglinipatan. Anya? Fidel, sweetheart! Umay kayong tabangan tayon. Nakaluto kamin kaninanang. One sweetheart. Umuna kayo namangan. Sino dyan masikog a babae? Apaya, sweetheart, tiawag na kan ka. Kwa. Nobiak. Ni Mariel. Kat umadanin ti kalay sa amin, Elena. Diyos ko. Jaklaim pagaro pakastoy ti isupad mo kanyak. Nakurayak iti manuhatawan. 5 atawan, Fidel. Kastoy lagayam ti mauray ko kan ka. Elena. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Apaya naaramid mo ti kastoy kanyak, Fidel. Pakawanin na ko, Elena. Aklunan ta ko matigasat ta. Saan adata tinay kari para ti tunggal maysa? No okay laang kan ka. Ti panangikalang mon kanyak. Saan kanyak? Ngam amukon. Maawatak itan, Fidel. Inaramat naklaang. Inalilaw nak, Fidel. Pakawanin na ko, ma. Elena. Jakmat ninamnama ang mapasamak ti Castroy. Iso pakawanin na ko, ma. Jak kabalan na, mama, papa. Jak itulok ang maagaw ti sabali ni Fidel kanyak. Elena, iha. Agkasaran iti mabiit ni Fidel. So, bay-bay amon. San ang mabalin nga awan maramidak, papa. Inaban ko ti ayan ayat mi ka ni Fidel. Mapanak iti pakangayan ti kasarda. Tainak at ipaan ti seremonya ti kasar. Elena, amom ka dito ibagbagam. Ibabain mo lang ti bagim iti kasta nga aramidan. Ay ayat ak ni Fidel. Para kanyak lang ni Fidel, mama. Anak ko, lipat mo na dya, Fidel. Sa lakas kang kuha na tirumbang ayatam. Takalpasan ti kinasaya at ngayon papaay mo kang kuha na. Kasadya lagayam ti aramidan na. Iso alipat mo. Papa. Iya, italaang tayo tamari krignam. Patsyak, ang makailiw-liwag kang tumatlaang. Papa. Mita nalpasan ti kasaryo iti asawam sa dinaw ti pagnaudan niyaw. Ije balay da Mariel nanang. Tay jay tayo hindi trabaho mi adwa. Alakit, adda kayo dayta. Noo aganak ni Mariel umay dakalaan, tasyak di mang patanggad kan kuana. Wana nang. Ay, naimbaglakit din ta ni Mariel di nasawam anak ko. Ubing langarudan, napintas pa'y. Padampay a professional. Talaga siguro may isuti para kanya, nanang. Apay
kaya nauli magkamadlakay. Manipod ng kasarti anak takas tanti Jarmo. Aglalarot ka. Kasalaw. Kat mababainak iti pamilya ni Elena. Nay, Ay, nako. ay nagpagpahinam nga. Abay, asinaw na gidya at tao tapno mabain ka kadakwada. Kalpasan ti panang tulong da Elena ken ni Fidel nga ag-eskwela. Kasday ti inaramid na. Ay, sana problema dayta. Mabalin mat abayadan ni Fidel, tinagastos na kenkwana. Tadamot ng trabaho na. Ay, problema ay dayta. Ibagbagal lagi ti tao nga inaramat na kanula ang ni Elena. Tapno makaturpos iti panagadal na. Ura sino mo siguro tagsasaad iti biyang ni Elena? Talaga ang masakitan. Kahit, ay, mabalinta nga ay. Nalpasan ti kasar. Ustukit di, tan ni Maria, ti nasawa na. Kay kayat ko, ngamday jay nga Elena. Sigurado kan, iti day tapang gandang mo iha. Agabrod kan. Wen, mama, barang iti panagabrod ko. Makailiw-liwag ak iti napasarak dito eh. Ay, iha. Aprobadon ti papeles ko. Isungag flight akon iti mabiit, mama. Agawid ka nun diyaya ti anak ta, Fidel. Asino ngayon ti mga waawir ka ni baby? Apay, saan ka din agsubli ni Manang Aning? Saanan? Agpaagas ka nupay. Ada ngamin sakit na. Kastaya? Sige, tayo naktusukunin ni Nana. Tayo isunti mga awir iti anak ta. Sige man nga ron. No si bibiyag kumapay day dinanang ko. Iso ko mati mga waawir. Ngam nasapamot ngamin api musay. May destino kiti sa bali a lugar, Mariel. Wen nga rod. Ay, agsinatan iti trabaho, Fidel. Sana ba eh? Tasan unay nga adayo ti pakaidestinwa ka ni. Agan-anad ka nga rod iti lugar apapanam, ha? Wen, kastamat ka na kayo. Agan-anad kayo met iti anak ta dito eh. Nanang, rumwarak. Mangan kayon to na. Pakanan yung tumot ng ti apo ko yo. Ay, papanamanain balasang kaw. Ay na, saan na masapula damagan nyo dayta? Narigat ti man nakibiyang launay. Ha? Sige, mapanakon. Marabyan na ka sumangpat. Papanan na nga tamanain. Basta sumangpit na nagapoy ti trabaho na. Agsukat adagos ket rumwar manain. Huwag damagak. Kasla makaunget pa. Sa baligayang kiugali na itamanugang ko. Kasla nasingpit mat ididamaw. Ngamita, sumupsuplada matan. Manipod idinay destino iti sa bali a lugar ti anak ko. Kanayon matan arumwar. Kan marabian nga agawid. Yak maamo no sa dino ti papapanan na. Hello, anak ko. Hello, Nanang. Abay, jak makuntak ta asawa. Anda ka dito balay? Ay na, saan nag-aawit idirabi eh? Yak amaw no nagturugan na. Anya, mapansakit dito atap ko ah. Ha? Atap mo nga? At ay danon da kanya. May papanid asawa. Kat numapanag nagkakaluklukwanak ni Mariel. Jak amo no anya ti aramida. Ah, andyan kayat mo asawan. Agyaman na kita impormasyon, pare. Agturong kami ni Jay, pare. At kakadwa ka pulis. O sige, agyaman na kumanin, pare. Bye. Kunak tubay kat. Kaduam ti lalakim iti da ito'y hotel, Mariel. Gusto gayam tinaydanon kanyak. Awan kayo itibayin! Fidel! Agsinatan! Saan kan ngay ayatan? Nakarakaro pa'y adikan ay ayatan! Manglilipot ng asawa! Ipabalod kayo! Awanan kayo itibayin, adwa!
Ay na, anak ko. Imbalintuag mo matan tilamisaan. Ay, gusto na itan. Nanang, nasakit din nagam ko. On amo ka nagbasula kita sa wag. Apay nga naramid na tikas day kanyag. Apay na Ay lang. na, baybayamon na itay babae. Di mon panunutan. Tapno saan ka ma-stress, anak ko. Apay ang kastoy. Tinagtungtong palan ti pamilya mi nanang. Apay! No kasta, agawid kayo ni ti asawa ma foreigner, anak ko. Wan, mama. Padaanan da kami, ha? Ay na, maragsakan na para kan ka iha. Kamaudyanan na, nakasarak kan iti lalaki para kan ka. Wan, mama. Makunak amay sak akagasatan kadagiti amin na babae. Ngamin, nasingpat tinagbalin nga asawa. Ay na, nagsaya atin no kasta, anak ko. Sige, tagimpaki kami pa'y, mama. Umawag at tumanan inton madamdama. Bye. Bye, anak ko. Kaya timpang ka dyan, anak ta. Agawid dan iti mabiit, kat ikuyog na kano ti foreigner nga asawa na. Ay ka nasaya ra. Tapno, mamamuta mo ti personal ti agbalin na manugang tabakat. Nanang, Payakas na tilang nga masimbang petanak ko. nanang. Naikata ko na iti trabaho. Anya, apay nga eh. Nakadisgrasya ang nanang. At nakasinungbat ko iti kalsada. Diyak nalapdan ti puntot ko. Kat nailawanag. Napaltugak, nanang. Anya! Biyang, di tao. Ay na, kasano itan lakay. Kalkalpas tinagpig sa abagyo. Nagado tinadadaal dito lugar tayo. Ultimo garden awanan. Wan nga rod. Ang nakuna ni Mariin siyang nga da kano calamity fund. Manipod kano iji munisipyo. Ah, kasta ka di lakay. Ay na, nagsayaatan. Ulitam tuman kan kuha sa lodsudan. Jakmut na damagan. No kaano ti panangiwaras da iti tulong. O sige lakay. Tain na kaya balay da. Damagak no kaano da ita. Ni Mariin siyang kano tinakaibaga iti da itakin nila kay ko, kagawan. Wan, pudno da ita. Adagga po di munisipyo tulong. Ang mga ano inton umay alawas pa, dagiti tulong, kan dagiti relief goods. Kasta ka di kagawad. Ay na, pagyamanan tayo unay. Tadala tatulong nga ipaida para kada tayo. Wan na, ay wan gayam. Sigan tuman ti makamo amang ibaga kadagiti karubam. Ipakaamom kada kuada nga umay kay ito iji barangay hall. Tapno sana kun mapan ijaan nyo, ah. Ay katuan ang kagawad. Awan parikot iti dayta. Siyakton ti makaamo amang ibaga kadakwada. Malagi yaman ang nga Gina. Apo! Apo! Oh, Gina, anya ti bagam? Ay kwa. Imbilin ni kagawad Lolito nga da kano iwaras da relief goods iti barangay hall inton umay alawas. Anya? Dayta ti umay mo ibaga? Aha? Anyat pagkit kita am kada kami, awan makan me? Ay na, saan may pagtatakkunan ti anyaman a relief goods nga itad ti barangay wano sino pa hindi ta? Ha? Ado ti kwarta me? Amuyo dayta. Iso nga iti uray ka anuman, kasi tinakunak, saan may pagtatakkunan dayta a relief goods? Iso a pumanaw kan, Gina. Anya,
Relief goods ti bagbaga ni Gina. Wen mama, aggapo ka no ijang munisipyo. Iwaras da ka no into nung may alawas. Kukwada laeng dagita relief goods. Para kadakwada laeng amamirmiraot. Iso nga ro na ka sa timbagak ka ni Gina, mama. Iso pinapanaw ko na. Husto lang tinaramid mo anak ko. Kukwada laeng dagita relief goods. Anya? Kasta timbaga ni bilin kan ka bakit? Wan nga rod lakay. Makapasair mat itirik na. Imbaga na ko maitinasaya at adina kayat. Saan akas di a pinagsasawan na. Gayamon. Anya nga rod nga ikit baknang da. Di da kasapulan ti anyaman at tulong. Sapay la ko mga rod tadidan tumaawanan. Tapno saan dan to nga agsapol iti tulong ti daduma. Nagsakit ti panagsasauda. Imbes anasaya at ti panggap ko anapan ija balayda. Ngam kas di matan timbaga na kanya. No, danto ibilin takan ka. Ibaga nga isudalatan ti mangibaga. Sana si ka. Tapno maliklikan ti agkakasakit asarita manggag mo. Nasaya ta nagsabat ta kagawad. Madam. Apay, anya di imay imbaga ni Gina ijay balay. Nga da ka no tulong nga agapoy ijay munisipyo. Pudno day ta, ma'am. Kinapudno na siya tinangibilin ka ni Gina nga umay na ko maibagay siya ayan nyo. Kasta, Apay, ada ka di parikot, ma'am. apay nga imbilin mo pa ilang. Anya ti panagkonkonam, pagtatakkonan me day ijay relief goods. Kukwayo lang. Madam. Kukwayo lang! Nga men, da kayo amamirmiraot ti ad-adda nakakaasi. Da kayo dagiti tattao amatay no awan ti maitad ti gobyerno a relief. Kasta nga rod, timbaga na kanya kininagsabat kami, Romeo. Kastamat lang timbaga ni Belen. Kani bakit ko idin na pa ni Gina iji balayda, kagawad. Unayan day abak nang. No di da kumamatan ka sa pulan ti tulong, ibagadala ko may tinasaya at met. Makapasair met, dagiti pa nagsasauda. Anya ngay nga rod kagawad. Sapay la ko mga rod, tag na nayon ti kinabak nang da. Ay, dayta tinapan nyo inalay di barangay hall a relief goods nga bagbagam, Gina. Wan, isa da ito eh. Naimay ka kuma, adda kumamat relief yo. Ay na, mamin ano ay nga ibagakken ka, Gina. Nga uray mamin ano nga agbagyo. Sana may busti kwartami. Kan kasi tinako nakidikan ka, saan may pagtatakkunan dayta? Kita aman, kasla talula piraso a sardinas dayta. Kan may sa kilo a bagas. Ay na, talaga para lang kada kayo dayta mamirmiraot. Anya? Oh, mama, umay kayon tamangan tayon, nakaluto akon. Ay, mabit lang anak ko. Umuna kalaptan amangan. Ay, jakmet la masubutan dyan na abak a kwartak. Ni, naabak kayo iti online na sugal? Wan nga rod anak ko. Nagdakalagata dyan na abak kanya. Barang masubot ko pa eh. Ay, Ala, umuna ka namangan. Sa anak pa'y amabisin. Agay ayamak pa'y barang agsuble di kwartak. Anya, naabak ka iti kasino anak ko? wen nga rod, mama. Nagdakkel agatan tinaabak kanyak. Wah, kasano itaan. Manulaangan di kwarta ta anabati ije bangko. Ay, di kay mandanagan, mama. Masiguradok nga iti sumaruno. Mga bakakmeten. Sapay la ko mga rod takasta anak ko. Tano maabak di ka kaisuna a kwarta ta ije bangko. Ay, jak lamon. Di kay madanagan. No kunak tumata siyak ti makamo. Siguradong agtriplen to ti kwarta tayo. Sige, ta sumuro taktuman mat. Wan gayam bakit? Adda nang kong istoryada ije store. Nagdadakkel ka no gayam agatad ti ipapaabak da bilin nga agina, iti kasino. Anya? Isumo ti pag-iistoryaan da ije store. Ay nalakay, uray milyones ti maabak kadakwada.
Saan amakisayan ti kinabaknang da? Ngamin, baknang da. Nasayat ano kasta? Agam ti bagbaga ti tattao. Agparparikot da kanon. Gapo kanuta na ibuson ti kwartada iji bangko. Gapo iti sugal. Anya? Isumot ti istoryada, bakit? Anya, agparparikot da bilen nga agina kunam Gina. Wan kagawad. Ngamin, naibos ka nun ti kwartada, gapo iti kasusugal da. Kunak no saan apudno, ngampudno matgayam. Kasano ngay daytan. Pakalaan da nga iti kananda, no kasta sugal mo't gayam ti aramidon da. Agam sa bagay, ado dagiti kakabagyan da babaknang. Wan kagawad. Saan naparikot kadakwada ti kananda? Ngamin, isuda dagijay at tao ti dida kaya ti umawat iti tulong manipod iti gobyerno. Kasla ka no ngamin nakakaasida no kas dyan. Ay, anya ngay nga rod. Kat baknang da. Sapay la kuma. Tasandan to nga agparikot. Ay na, kasano ita na anak ko. Awa na napulos ti kwarta tay jepang ko. Sa dino ti pangalaan tay daramatan ta. Ay, wan nga rod, mama. Kasano day tuyan? Kunak nga rod kan ka. Padasam ti umutang kadagiti kakabagyan ta babaknang. Padasam lang. Ay, inawagak ni Insan Joyce itay, mama. Ngamawan ka no kwartana. Kan uray ni Sally, awan mo't lang. Anyamat dagita tattao. Awan pa'y mat manamnama kadakwada. Wan nga rod, Ay na, kasanuta itan, mama. Awanan apulos ti kwartata. Dayta nga rod, anak ko. Agbabawi gapo iti panagsugsugal ta. Ay, nalabit. No saan ta na sumok tinagsugal. At dako malat ta kwartata nga aging gaita. Anda man ang tulong nga gapo iji munisipyo, kunayo kagawad. Uwan Romeo. Adanagan ni bakat mo itilistan. Iso nga ibagam kan kuha na nga umayin tun Lunes, Uwan kagawad. Sigurado na ita. Uwan gayam. May turad mo ti mapan iti ayan ti karubam. Sino kagawad? Ijay ka di ayan da Belen? Uwan. Ibagam ka na kuha da nga umayda intun Lunes. At danaganda. Amang ano pabainan da kagawad? Saan siguro? Gamin, agdinamag dito'y ayan tayo, ti may papankad ako handa. Sa bagay makidya. O sige, ipadas ko nga ibaga kagawad. Bakit? Inton Lunes, mapan ka di barangay hall, Apay lakay? Ada man ng tulong. Isuti ko na ni kagawad. Ay kat nasayahat nga rod ano kasta lakay? Adda mausar tayo no bilang. Wala, at dapay ka nung arod kwarta. Ay na, dakil aba nagdeta para kada tayo. Wen. Wen gayam, si kaman ti mapan ijay handa bilin. Ingkay baga kadakwada nga umay da intun Lunes. Ada ka nung matulong ang maawat da. Ay, jakayat lakay. Ha? Amangan noan yan tumanan ti ibagada kanya. Masair la ang tiriknak amapan mangibaga, nga uray na saya at matipan nakisarita. Sa bagay. Siyak man lati mapanan. Ha? Tulong pinansyal ko nam, Romeo? Wen, aga po iti munisipyo. Isumot ti ko na ni kagawad edi kalman. Iso nga umay kayo. At danagan nyo. Ay, kastaya. Sige, ibagak to ka ni mama. Tamapan kami to di barangay hall. O sige nga rod bilin. Kaya tagyaman na ka. Ay nanak ko, kasla mabainak amapan. Sikan sa laangan. Mama, saan amabalin asyakla ang tibaunan nyo amapan? Ngamin, nagan nyo tinakalista, mama. Oray saan-san. Ha? Kasla ngamin mabainak. Amang ano niya timakuna dagiti tattao kanyak no bilang lang. Awanan na pulos kwarta tayo, mama. Isa pa nga siyo. Mapantayo ko ma. Sayang magday jay. Manon nga aldaw asaan tayo ang nakapangan iti husto.
Gapula ang tawan nga rod kwartata yun. Ala, sige, mapanak nga rod, anak ko. Ma'am, adto iti para kada kayo. Ay na, agyaman ako unay kagawad. Dakkel atulong da ito'y para kada kami. Dakkel at tulong ko na, madam. Uhan kagawad. Ay uwan kayam. Pakawanan na ko kadagiti na isaw-sawang ko kan ka iti kalabas. Amo ka naglablabasak. Impagarup ko, asaan kami nga agkurang. Asaan kami nga kasapulan iti tulong. Ngam nagbidutak. Aklunak abidot ko day chay kagawad. Awanan day jay, madam. Tinapatag kat namiris yu ti bidot yu. Ngamin, santay nga mo nagiti mabalin na mapasamak iti masungad ngal aldaw, ma'am. Husto ka iti dayta nga imbagam kagawad. Imbes ko mga amok dagita, gaputa bakit akon. Agamsaan, gaputa natangig kami iti anak ko. Gaputa adukat nga rod ti kwarta mi iti. Agam namin pinsan anapukaw. Gapu mo ila siguro iti kinadakas ti ugali mi. O at iti kwarta anak ko, si kanti makamo amang i-budget. Mama, Ay, una yan di kastoy abiyag. Saan tala ko man ang nagsugsugal? Saan ko maakastoy ti biyag tayta? Mama, para kanyak. Husto lang day dyan napasamak ka tayo. Anyat kayat mo asawan. Ana po kaw ti dakkel agad tadakwarta tayo. Ngamin, naamiris tayo aga po iti dayta. Namimpinsan mo ti panagbalbaliw tayo, mama. Idadakwarta tayo. Saan tayo nga amo ti makigayam iti kaaruba? Wano ure asino pa indita. Gaputa ti kwarta laang tinapatig kada tayo. Impagarup tayo asaan tayo nga kasapulan iti tulong ti asino man. Husto ka anak ko. Pudnutan ako na. Iso amanipod ita. Sursurwantan ti makipulapol kada kiti tattao. Banag asaan taan ar-aramid idi. Gapo iti kwarta. Di tay kumapukawan, tinasaya at apan nakilangan iti pada ataw, gapo iti kwarta. Tati kwarta na laka amapukaw, no di mo amo asalimet-metan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Biyag, ti tao. Papa, apay pinanawan na kami matan. Kasano kami paitantawan ka na. Husto, Liza. Hindi ka nagsangit. Aklunan tayo ti pan nakadisgrasya ni Papa mo, Manong Roji, awanan ni Papa na kasingsingpat unay kanyak. Nakakaasimot dahi kayo obing. Uli lang iti ama. Aysa, usto daytan. Mapankan iti silid mo. Kaya't ko bantayan ti bangkay ni Papa, Mama. Aysa, saan ko maanatangkan ti ulo? May sala ang tisaw. Roger, pastrakam ni Aysa iti silid na. Di urayan nga agpungtotak. Ala, umay mapantan iti silid mo. Taamang ano niya teramida ni Mama. Wan. Mama, kaano ka di amay tabon ni Papa? Itangaal daw kitabon na. Ha? Saan tayo nalamayan? Nalamayan matan iti may sangal daw. Paitabon tayon. Tagastos laeng no agpalamay tayo pay laang. Isuntumat lang iso dayta. Di uray lamayan tayo iti makabulan.
din tumit la agbiagan ti amam. Tanatay kat nga rudan. Mama, Oray di ka numay. Taday tanto man agsangit-sangit ti kuko ijayan. Kagurgurak akit kitaan ti panagsangsangit mo. umayak ka, Mama. Saanan ko nakmat? Basta umayak. Kaya't kung atindaran ti panakaitabon ni Papa. Kat, di ka nga rod manan agsangit Uwen, Mama. Manong Roji, umayak man pailaang dito'y silad mo. O sige, sumber ka. Ang mabalin ka di. Manang ko ng kanyak. Makaliplipat ka man ako na ako. Sige, Manang. Kasta nasamsam it adanggan. Hay! Ang apay mo ka iti silid mo. Tsak ngamin makasangit ijay silad ko, Manang. Ngamin, agasidag ti silad may ni Mama kat agungat no mangagdangag sangit ak. Ala! Agsangit ka man nun balasang ko. Nakalagladingit ngamin. Naitapunan ni Papak. Awanan tinakasingsingpat nga amak. Ay, wala nga rod. Ay, kasano nga itang tibiyag ta dito'y balayo. Tawanin dahi ti papa, manakasingsingput ka data. Uwan nga rod nauyong mat ngamin ni Mama. Santula ang sumingpat idinwada ni Papa. Ngamnawan ni Papa dito'y balay naguyong. Ay, nagpaiso dahi ta. Ay, papayakas jay, kasla saan ang maladingitan ni Mama, ipupusay ni Papa. Diyak pa'y nakita ang nagsangit sika. Ha? Ay, pasensya ang imibagbagak lati madmadlaw ko ni Mama. Saan nga taan naliday, ipupusayan ni Papa? Aysa, itataawanan day di Papam. Ladingitan. Ngam pumanaw kan dito'y balay. Agnaed kan ijay balay dalolam. Ha? Apay, Mama. Awan karbangam iti daytoy abalay, Aysa. Ngamin, ampun da kalaang iti day di asawak. Masapul ang maamam daytoy. Taday tate agpaiso. Saan akayat day di Papam nga ibaga ti kinapudno kan ka? Iso ang nagtalinaed ti pudno a kinataong. Bayat asibibiyag pay day di Papam. Anya? Asino nga ron nga tipod no nga inak? Diyaka mo, damagam tokin ni Lolam, ta itulod ka ijay. Mangisagana ka iti merienda, kapag meriendaam ni Eddie, Roji. Kabarbaro a driver ko ni Eddie. No kasta, pimanawan ti sigod a driver yo, madam? Saan man atila salsaludsudem si ka, Roji. Ako namlan asino ka akalalaingan amang palpalutpot kanyak. Manakibiyang ka talaga ababaunan. Sorry, ma'am. O ala, umay kan Eddie. When, ason? Oh, anya pa lang tararamidam, Roji. Kasta unay apa ng matmat mo kin ni Eddie. Apay, kursonadam? Kaya't mo agar-gar yan? Ay, kwa, saan mo't, ma'am? O sige, inaisaganan ti meriendayo. Sabali ti madlaw ko kadagiti dua Driver na ko, nana. Angam kasla naglailo damat iti tunggal maysa. Driver na nga talang, Driver a sweet lover na. Ay, sus. Nagbiitan nga anaadaan iti boyfriend ni madam. Nabiit pala anatay da disar nga asawa na. Ang ada-adagos ang boyfriend na. Ay, naapo pa kawanan na. No kamali ti atap ko. Nakaskas daw lang amin. Nakalala ilo da iti tunggal maysa. Tauray dala agin narakop. Ngaglinlin na ngay. Ay, Roji, agimpaki kamutan tapumanaw kan dito'y balay. pati siya.
papanawon dakmeten, Ma'am Asun? Kapilitan, takayat ko adalusan ti balay ko. Ha? So katak aminan akagawaan dito balay. Ibulang kon dagiti sigod akagawaan ditoy. Tapno awanan ti pakalaglag ipak iti daydiser mo. Anya? Ti kayat ko, pati babaunan so katakmatan. Tadyak kayat ti marites ang babaunan. Ay, ala, awan mo ti madingay nararamid ko kada kayo, ma'am. Apay nga ipapanawon dak. Amok ngamin alabid ka. Diyak kayat ti kasta babaunan. Ti kayat ko, tay na ulimak. Saan akaskan ka alabid? Ha? Ala, agim pakikan. Taagidan kayon kini Aiza ang pumanaw dito balay. Uray, taawan mo't pinirma ang kontrata. Iso amabalin kalat ta apapanawan, iti anyaman nga oras akayat ko. Ay na, naimbag man tayong pasyar mo ti apukok dito'y balay me, madam. Saan ko nga ipasyar? Ta isublikon kada kayo, nana. Ha? Natayan day di asawak anangampon kan kwa na. Iso nga isublik matan kada kayo, nana. Da kayon ti makaamukan kwa na. Di nagkumapanawan, mama. Sumurot ak kada kayong agawid. Saan ko maanatang kan ti ulong Aiza? Nilolam ti pudno akabagyam. Saan na siya? Mama! Alang, intayon, Rogie. Taagawid ka matan, ijay lugaryo. Itulod kan ijay terminal tibos apagluganam. Owen, ma'am. Manang Roji, pangasim. Di ka kumapumanaw. Di nagpanawan. Aiza. O anya, sumurot ka kada kami, wano saan, Rogie? Sumaruno akton, ma'am. Kaduag pa ni Aiza dito, itakaasimat. Ay nana, pasensya kayo na. No makipagnaedak pa ilang diti balayo. Di nakmat ngamin palubusan ni Aiza. Ay na, masyanak iti awir ko. Takas la anak kumatan. Tamanipod maladaga. Siyak tinangawawir kan ko, ana. Ay na, pagyamanak kititi ka Adam Tababaan kan ka. Maup-up basit ti iliw ni Aiza kan ni Ma'am Asun. Ay, win karon. Ay, uray kas jay, anak uyong ni Ma'am Asun ka ni Aiza. Patpat lata ti apo ko yu ti amok a babae. Ay, nakaladladingit laeng. Tapi musay mutin tinakasingsingput nga asawa na. Ay, nawin nga ron. Day di sir laeng tinangipatag ka ni Aiza nga apo ko yu. Ta sana kayat idi ni madam ang mga punda. Impilit lang day di sir. Ay, masyanak lang iti apo ko. Ngamkid day, nakaragragsakak. Ngamin makadanak man ng ti apo ko. Kinapuno na, jak kumakayat nga ipaampun ide. Ngam nagpakpakaasi day di sir mo kanyak. Katamo ka na singpet, iso nga intulok ko. Nana? Mano atawan amakon konsensyak. Gapo iti panangipampun ko iti apo ko. Taiso ti pakalaglag ipak iti daydi na nanang ipasngay kan kuana. Ay, daksanggasat lang amin. Tanatay daydi anak ko nang ipasngay kan ni Aiza. Kadyak kayat ngagbali na nakakaasi ti apo ko kiti sidong ko. Isungay manugot ka nang ipampun iti daydi amo malalaki. Sana bali. Taadan iti poderyo ti apo ko yun, nana. Ala, di ka nagsangit. Makadinayon ti apo ko yun, iti agnanayon. Natay gaya man ti pudpud no nga inak, Lola. Wen, apok. Natay anang ipasngay kan ka. Kat ti amak ngay, sa dino ti ayan na. Nangasawan iti sabal iti amam. Tinalikudan na kayo iti day dinanang mo, iti sikog nakapailaeng. Kadya kon nakita.
Kasla kunada mo ta nag-abroad ka no. Diyak mo ano sa dinong abroad dayan na. Kasta gayam, Lola. Pasensya kan apok Narigat ti panagbiag ko diti probinsya. Amo ka na iruam ka itinapinta sa panagbiag. Iso amay kawa kalakit di. Ngem di ka mandanagan. Tadyak itulok ngagbisin ka apok. Iso na laeng tapuro na teeng ti may pasidakken ka. Ta iso mo timulak dito oy. Di kay agdanang Lola. Nairuamak itinatang. Takanayon nakidya pagsidaan ni Papa itinatnatang. Nasaya at nga rin no kasta apok. Ay na, diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Ngamin makadana ka nitang nanayon. Lola, ay na, ipatpatag ka unay apok. Kat ikarik, aramidag ti amin nakabailak. Tapno maipaay ko dagiti ka sa pulamwan. Napigsaak pa nga uray bakit ako napok. Naway hata itanhani. Awanin ti man nakibiyang ababoonan. Ken ti ampun day di asawa. Agyaman na, tapinat ganti daw ko. Di pa nang papanaw mo kadagijay at tao. Ay ayatan ka. Iso nga amin nakidawam. Ipaay ko. Dakkel una ito'y balay mo, hani. Dudua tamad ngagdendin na. Nagdakkel ti pagnanay danta. Ha? Akan kasla maalyawak nga agnad dito ay. Taapay. Kasla daday di asawa mamang bambantay ka data dito ay. Iso nga ilakutan sa langan da ito ay. Tagumatang ta iti sabali abalay ta. Anya? Anya, mayat ka ason? Ilakutan ti balay mo. Sanak a komportable dito ay. O sige. Sikat ti makam mo. Nana, good news! Ada na sa pula kapag trabaho ang sentro, agparlorak. Makatulong akong kada kayo. Ay na, nagsaya atin ngay barok. Diyak kaya't ada kami iti apukok ti priority. Ada pamilya manas ka natulong ijay lugaryo. Ay na, ulila akong adamang. Ken adamatan kabukbukudan a pamilya dagiti kakabsat ko. Ken adamatan pagsapulan da amin. Iso abagikla ang hindi pampanunutek. Iso ang tumulong nga kada kayo. Nang runa ka ni Aisa. Kaya't ko atulungan nga giskwela. Ay na, agyaman akbarok. Ay, nakasingsingpet ka. Sapay kumatad adun to pe abindisyon ti sumangbaykan ka. Agyaman ak nana. Lola, agturpusa ko iti high school intun umay abulan. Wun nga ro dapok. Ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni manang mo aro, Jay. Taiso ti tumultulong ka data. Awan problema iti dayta. Saan kayo nasabsabali kanyak? Kamang kayon iti biyag ko. Isuan napatag kayo kanyak. Saan kayo apanawan ditoy? Ken agyaman ak unay kada kayo Tawel ka maklata dito'y balayon, nana. Ay na, pakaragsakan miti dadateng mo kada kami, Roger. Sika ti instrumento ti apo, tapno makaadal ti apo ko. Wan manang, Roger. Napatag kamatan kada kami. Iso please, di ka kumapumampanaw. Saan da kami kumapampanawan? Wan, ikarik. Gapo tayo patpatag kayon kani Lola. Ason, kwarta man. Naibusan ti kwarta. Awan kwarta. Anya nga awan kwartam asasawam. Kat no nagsasaro no ti in manicure kan in pedicure mo iti kalman. Or-orno ngak ti matmat gadak. Tapno adda pagpuunan ta iti uray basitla negosyo. Kanon to pa makaurnong ka. Natay tanton ngem di ka pala nakaurnong. Usaran takit di. Tadagatangak. Anya man ang tigatangam.
Arak manan, pagbisyom manan ti kwarta. Ha? Pagbabaem? Agulima ka man. Di nak mabalin alapdan iti kayat kong aramidan. Tanulapdan nak. Nasaysayat lang agsinatan. Anya, Ha? Ha? pangaasim edi. Agbalbaliw ka kuman. Awanan ti sanikwata. Tainla kumatan ti balay ta. Kan amin nga urnong ta. Nairanod tamat adwa ka dagi jaya. Oh, Kat isardeng mon ati agbisyo. Tapno makaurnong ta. Kat adda pagbiagan ta. ay. Yeg mo ti kwartam ko naknay. Awanan ti adu pa asaw. Ay, narabyanak. Taado ti sinerbisak. Ha? Asino ti babae anak kaida iti sofa? Ede? Shh! Tangiwat mo. Kababayin ka na giti karo ba? Asino da itang ababae kunak? Ni Mila. Gayam ko. Gayam? Ha? Kastamanan ti imbagam idi kadagiti nagbalin ababaim. Insangpat mo ida dito'y balay. Kat gayam ko kunkunam. Ngam babaim mat gayam ida. Agulima ka. Padasam adangran ni Mila ta makaraman ka kanyak na. Unay kamatan, Edi. Talaga ka di nga awan panagbalbaliw mo. Apay akasta ka. Mamin anon nga kare ka. Ngam awan mat matungtungpal mo akarim. Saan ka nga isuksukat? Di ka kitagyaman tagawid akpay dito'y. Anyat kayat mo. Diyan ko nagpakpagitakin ka. Ah! Nabanugag ko na yun, Edi. Iso anasaysayat lang agsinatan. O sige, tayo talaga yan. Agsinatan ah! Ay na! Congratulations, Aisa! Agyaman ak manang. Ay na, kablawan ka po. Nakagraduar kan. Kat kablawan ka matroje. Nakapaggraduar kan. Agyaman na kityadwa na itulong mo iti apo ko. Ah! Para ka na kayo kanilolak di pa nagbaligik manang Roji. Nakasaysayat ka kanyak. Nagpaiduma pamatag tinarignakan ka. Nga uray saan ka akab kabagyan. Agyaman ako unay kan ka. Kat subalitak to ti kinaimbag mo kanyak. Ay na, ti panunutom kit ni kiti agbalin ang masak bayam. Sa anak nga agururay iti uray anya asubalit tinaramida. Basta ti kayat ko agbalin anabaligi ti masak bayam ay sa. Lola, manang Roji, nagsweldo akon. Isong agpasyar tayo man. Ay na, agurnong kaki di. Di kagbalin ang barayo boy. Wan mad nga be, napok. Agurnong ka iti kwarta para iti masakbayam. Nangilasin ako na iti para iti dayta, Lola. Manang, basta agpasyar tayo. Takayat kong agrelax kayo. Ay na, nabsugak. Ay, oray siyak, nabsugak. Ngam na ya, dupay mat ti sobray ti in-order mo, ay sa. Sobra ti in-order mo. Di tayo mat gayam kinabailan nga inibus ti order tayo, Lola. Excuse me. Dalpas kayo ka din anangan. Mabalin nga alaan da kita sobrayo. Tadi yung samat kabailan nga ipusan da kita. Aguray ka. Ang mabigbig kayo Nanaason? Mama? Da kayo kadidaytan? Sino ka? Balasan ko. Mama, siyak da ito'y. Ni Aisa. Ay, sana ko. Balasan ka. Mama, abi aking mutong kayo matan. Atindo ka sa laysayan, anak. Ay, napakawanan na ko, anak ko. Sorry.
Kapo iti panang papanaw ko kan ka, idi basit ka pa'y. Kastamat kan ka, Rochi. Pakawanan da ko ba? Pagigyanan nyo itan, mama. Napan kami idi ija balayo. Tasarong karanda kayo kuma. Ngam nalako yung matgaya man ti balayo. Awanan ti balay ko, anak ko. Agkatang-katang kita. Naibusan ti kwarta. Sursur-surak dagiti kakabagyak apakiturturukan, anak ko. Iso anak kakaasya kita. Anya? No kaya't yung sumurot kayon kada kami iti panagawid mo iti probinsya. Ay nasaanan, nakababain mo. Dito yaklatan. Tamakasursurak iti restaurant nga agur-ur iti sobra dagiti customer. Kan pasaray ag manicure, kan ag pedicure ak dito. Ay, ada parlor ko, ma'am. No kayat mo, ijay kan ngagtrabaho. Ano? Alan, mama. Napatag kayo latta kanyak nga uri kasi tinapasama kiti kalabas. Uray sana da kayo tipudno ang nagtaudak. Imbilang kayo napudpudno nga inak. Iso asumurot kayon kada kami iti panagawid mi. Ay, madam, ada man na nagpamalik yun. Ay na, agsasaruno dagiti customer mo. Ay na, di nakman awagan iti madam. Tasaanan ang maibagay day takanyak nga awag mo. Syakit di tirumbang amang awag kan ka iti madam. Wano sir, wano bossing no iso. Tasikat ti amok ita dito'y parlor. Ay na, jak kayat nga awagan dak iti kasta. Roji ko nahilatan. Manang ko namat nga rodan kanyak aroji. Ala, sige. Manang ason. Agyaman akmanan kan karoji. Jakam mo no kasano ang makasubal itak iti kinaimbag mo kanyak. Kastamatan iti ado, ana itultulong mo iti anak ko. Ay na, di yun panunutan dayta. Tinapatag, naragsak tay aminen. Nubukod mo laeng nga pagragsakan ti pampanunutam, awan na saya at apagtungpalam. Ngam no naasi kay ti pada matao, ragsak kantal na ti dumteng iti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinaggibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Oh, antay tati ka na, Madela. Mahan kan. Agyaman aksalte. Ita ipay ang mabisinak. Mangan ka nga, Rodan. Di nakdisturbuhan tawan oras ko amang subukon ka. Adaramidak. Hala, ingka aramidan ti kunam nga aramidam. Kabailak ti mga asisyak. Rombeng lang Tani, manaktak ka una yan. Ikarikatak ti mangan. Agpigpigar ti imak nga agisubo iti kanag. Ngam ikarikatak. Inay adak lang. Ti inauna nga anak ti asawak ti dinteng mapanak adagos iti silid ni Adela. Naringatan. Oh. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, Saldi? Inayad mat ngamin kipanangan ko. Ala, yag mong plato kan kutsarang, tasubuan ka. Tarasan. Mama, simura kaklatan ta nakalukat mo tiri daw yo. Mangmangan kayo matan. Uwan, Gemma. Subsubuan. Tadi nakabalan ang mangan, ngayon iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensya kan, tasikan ti mga asikaso kan ni mama.
Makumikom kami mat ngamin iti kabsat ko ngagtrabaho. Awan na nyaman na, Jema. Asawa ni Mamayo. Iso aron bang laasyak ni mga sikaso kan ko na. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang tad iti kwarta nga igatang mo iti agas ni Mama. Ay, sige. Time nak gumatang inton madamdama. Digusak pa'y ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan akon ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Oh, agsangit kayo manan. Ay, kwa, kanayon ngamin ang mailiw kada kayo tinayo, Jema. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Tayo makaala kiti bakasyon ko. Bantayan kayon to, Mama. Kumusta niya, ate, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, Mama. Ibagak to nga umayda kayon to sa lungkaran. Ne, nakasukat ka mo at salti. Papanam, Inang agsapol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Agawid ka kumaat akos. Makaboring dito eh. Maestresak dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Saldi sumbatan na. Maumuma ka kadiin ang mga tartaripato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat ang nagayatan ti kastoy ang napasama kanya. Di pan nakaatakik. Iso ang naka-wheelchair aklata na kastoy. Ngamtultulong ak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Antay ka man ako nakon. Tilalaw-lawatan manan. Maladingitan aklaang. Taklat matan ti panagbaliw mo. Idi sana kun ang makakunahil. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagak to ka. Sana rin. Siyak to man tagbalin adakasan mo ibagam ti bagak. Di kan samat agpampanunot Adela. Kaya't mo aya aguraan dak dagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Angam no kaya't mo pagtalawon da kon dito eh. Nagat sige ah. Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngam, mapukaw nakmaten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba? Kanakaan. Mapana ko man dito balay da kumpare ka, Rudy. Angam, nagbiyahe mo't gayam. Jack na dano. Iso, di mauasa ko na dito'y balay yung kan. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan, kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay da. Kan makinistorya akmat ko man. Kahit pinanawam di asawa mi di balayaw. Asinot kadwa nang ay. Awan na. Makauma mo't tagigan iti balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha! Ay unay mo't ti kasta pa nagsasaomon ngay kaadakaan. Agpay sumunag ka. Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakat. No amok lakas diti pagbanagan na. Jakla ko mainar-araman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kanakan. Idi kapigpigsaan pa ni Adela. Kasla katek kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la ide ti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mo, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan ang makabaal, oras matain tapno si kasum di asawam. Saan kami mata nagkasarang kan? Nagijay ko maanak natin mga sikasukan kwa na. Makumi kung dama nga rod kadagiti negosyo da. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil tati pagsakitan tinakam ko ang kan. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngamsan met? Dak-dakkel ti karbangan da. Ta anak ida ni Adela. O na, ngam asawa nak met. Ngam saan kayo mata nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangi bagay tay asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Hala, agawid ka kidin ka nakan. Ingka si kasundya asawam. Taamangan mo ka sa pulan nakan. Ada, Mama.
Agyaman nak, tasimbarong karka, mayra anak ko. Pasensya kayon tanarabyanak ni imay. Kagap-gapok ngamin iti ayan kinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mat anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samot dito balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa anak ko, binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay jayan. Kat, kumusta kayo itisidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bang? Wan, awan pa kadanagan nyo kanyak, anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngamdi yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan agnaid dito'y balay, numakipagnaid kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaid kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan Apulos, anak ko? Nasingpet kan natungulat ta kanyak. Ala, kat sapay la ko mga rod ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami iti Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anagawin. Naturo ka kay balay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Isong agtalaga kan ka. Kat sapay kumata din ak tulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kayat mo ta pumanawak manan? Kat jakon ag subsublipay? Ha? Saan? Diyak kaya't asinaanak, Saldi. At ang agsakit ak numapukaw kay tibiyag ko. Lukas sarad. Jak kayat apakibyangan ter aramid, akman? No kayat mo ngagtali na edak itisidong mo, bay anak. Palubusan na itisadi naman akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Patpatgan ka unay. Diyak ka baulan numapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibyangan. Good kaya. Nang tadya buroy da ka anak mo iti kwarta? Juan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga rod. Tayo nak makichinda inton madamdama. Anyat kayat mo si Daen. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige. Tagumata nga iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang naniligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko, kung gusto mo. Ha? Asawang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi? Huwag nang kuya. Saldi na lang ang tawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na, sagutin mo na ako. Huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad, para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko.
Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho Kaya huwag kang mag-alala ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak itibabaw ng dito balay, tamarigatan ako ng mga sikasokan ka. Iso ni Aya. Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaunan Saldi. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. Ibagbagak nga rin ditan. Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mga lata itibabaunan ta, wano pumanawaklangan, ha? Sige. Mangalatan iti babaunan ta, Saldi. Kasta halika na Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawakan ka, Saldi. Anyaman daytan. Manipod adan babaunan ta. Saan ka mo't tinarumrumwar dito balay? Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin? Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arudon ti kasasaad mo. Osyo sera ka pailaan. Pasensya kan. Ibagbagak lang tinadlaw ko. Maturog ka kid din, tarabin. Alas 7 pailaang itirabi. Nasa papay. May maya, tinasapa pa naturog mo. Tapno, daraste pa nagimbag mo. Saldi. Hala, maturog ka. Tatulungan ka nga gid na. Madamdamaak pa ya maturog. Tsak pa'y makaturog. Sige, makamo ka. Umuna ka nga ron na maturog. Ngayon, ijay manin salas ti pagturog. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras tayo Aya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi! Aya! Sa dino ti ayat nyo. Saldi! Aya! Umay kayo man bi! Gusto Ayan mo na nyo ita. ka di! Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nagkapuam Saldi. Kan apay ang nabarta ka si Mangpat. Kwarta man, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Kwarta, mukunak! Awan nga rod. Awan gaya ba? Nukas na rod. Alak amin nga alahas mo dito eh. Tayla ko amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan na kita alahas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo ako. Kunin natin lahat ang mapapanginabangan dito. Juan! Kawawa naman si Madam! Dalian mo! Para makaalis na tayo. Dito! Kawawa si Madam Adela, Saldi! Tulungan mo ako, sabi! Sandali lang! Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na! Ipatandak! Awan basol ko! Sige, tatandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanan na kuma! Ayatan nak, saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tatao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis. Walang anuman, Madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana mapatawad niyo po ako. Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. Anong ibig mong sabihin?
Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Ti awanan bain a lalaki. Jaklay pagaro pa maiturid na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panawan a kinalkalubak ti ugali ni Saldi. Gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwa na anak ko. Isa pa kawanan tak. No nagpamarangak ka naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay ak. Nga oray saan mo't. Tadyak kaya't aguraan yun ni Saldi. Kandyak kaya't apag sinaan da kami. Gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwana. Katipay na sakit. Ti pa nang isang put na iti kabit na di ti balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Saldi. Ala, ikuyog kayo ni Ije Balay, mama. Tayjayan ti pagnaadan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. Ije Balay mi ti pagnaadan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo. Adon tinagbalin a bulsak ken ayat. Ngam di ka paalilaw kadagiti tattao arinuker ti panagpampanunot na. Agkararag kay ti Diyos ana marswa tapno mailisi kay ti peggad ken disgrasya. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag. Ti tao. Kastay lang arudan ti panagbiag tayo. Nga maaramid mo pa'y latag babae din, no? Pakawanan na ko mapulin. Aglo na ka nagbidutak. Ngamik ka na kumamat iti maudi agundaway. Tapno'y panagnagkukan ka tinapod no panagbalbaliw ko. Iti day tuwing inaramid mo kanya. Panagkunam, nalakalaang ti mamakawan. Kasta ka di. Nasulisugak lang. Mga aglaang ti babae amamati iti kastarason. Tapno amom, uray anya ti aramidan ti babae amang sulisog kan ka. Nunanakam ka, saan mo atutupan? Pakawanan na bakit? Patyan na ko ma. Awanan ti komunikasyon may kini Hazel. Diyak ka mo niya ti aramidak nanang. Nagsakit ti naramid ni Dino kanya. Imparupan na asan amap-map na kanyak nga asawa na. Iso ang nagsapul iti sa bali. Nala, huston anak. Anya nga rod ngay. Tao tayo laang agbidot. No para kanyak nanang. Saan nga umdas arason dayta? Ha? Impaay ko amin. Insakripisyo amin. Ang kurang lata para kan ko ana. Nala, di ka unay agladingit. Tapno di ka ma-stress, anak ko. Bakit? Sa dino ti papanam? Apay, saan ka kadya mapanpanog? Adda na patag apapanak. Katno nagmalmalam ka na panakilabada. Naginanaka ko man. Saanan? Adda na patag apapanak ijaili. Bakit? Mabit lang! Bakit? Napanan. Di na ko ningkang ka no. Pangusarami ti kwarta, friend. Sapay nagdakal ti utangem. Pagpuunak ko maitinegosyo, Ilay. Nauma ako na makilablabada. Iso ang kayat ko tagnegosyo. Anya ko maanegosyo, ha? Bakery ko, ma, friend. Uray ba sitla bakery? Ha? Please, friend. Kaasyan na ko, ma. Promise. Agbayad ak tumot laang. Kasta ngamin tilinyak. Ta nagtrabaho ak iti may sa bakery. Ay, alaman lang yan. Pautangan ka, tagayem ka, Pauline. Ha? Oh, agyaman na kilay.
Oh, anyang ti sangitam nga. Kaya't ko ngamin ayaw awan tinaramit ti asawa. Babaan iti panagnegosyo. Tapno agbalinak abisi. Kat malipatak ti panangalilaw ti asawa kanya. Ay na, patib karam ti pakinakam mo. Ken, ipakitam iti asawam, akabailam day ta pagdaldalanam ita. Naimbag man ta pinautangan na katigayim mo, anak ko. Una nang, nasingpat day agayim ko. Naikitaam Dakil agatad ti inutang mo. Ang mga numagastos mo itawan ka suskan na. Saan nanang, adda pa ka isang ratan day ito ang kwarta. Awan bakery dito'y lugar tayo. Isong agi patakdirak iti bakery. Tababaan iti kasti nga aramidak. Mailiw-liwag ko ti panang loko kanyak ti asawa. Pangaasim dino, di na kami kumapanawan iti agbalin nga anak ta. Hazel, awan panggap ko amang baybay akada kayo na bilang laeng. Ang pampanunutot ni Pulin. No, kasano kong ipudnukon ko natin amin. Saan ko mabalin asinaan? Hindi ka mandanangan. Kasaritak ni Pulin. Ibagak lang kan ko na at isikog mo lang tinapatag kanya. Iti kasta, umanugot nga umayak dito eh. O sige, makamu ka dino. Nukas damat lama si kugaya man di babae. Agsina talaangan dino. Ah, Baybayan na kaming iti anak na. Kat saan kay matan ariribukan pa'y. Pulin. Di kagdanag. Adda ni nanang akatulungak ang mga sikaso iti anak ta. Nawayakan iti kayat mong aramidan. Da kayo iti anak tatipilyak, Pulin. Sanan. Taging ka ita. Nasakit pa'y lang ang tinaakam ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Madurmanak kan ka dino. Pakawanan ako, ma. Ikanak pa iti may sagundaway kung agbalbaliw. Saanan ko nakmat. Basta agsinatan. Den na amon jay babae. Ta saan kan apagan ano. Ay na, kasla ka ano laeng edi mangrugrugi kang agnegosyo anak ko. Ang amita, di makkalan tinagbasit abay kirim ide. Ado pa yan ti customer mo. Wala nanang. Ado a grocery ti supsuplayak iti tinapay. Ken nakabayadak pa yan iti utang ko kini Elay agayim ko. Ay ka nasaya at ano kasta. Wow! Nagadumot tanday ta kwarta, nanang. Wala na ko. Manipod ita. Magatang tay amin na nakayat tayo. Kan pa-renovate tayo ti balay tayo. Wow! Nagmayat mo tin, nanang. Wala na ko. Narangayan ti panagbiag tayo. Dito'y kabinet ti pangikakadag ito akwartawan. Di mo ibagbaga iti sabali nga adda kwarta dito'y, ha? Da kayo laang kinilolam ti makaammo nga adda kwarta dito'y. Anak ko, nasaysaya at siguro no ibang kumti kwartam. Ay nananang saanan. Kat no adun ti maluglugi abang ko ita. Nalakaya ti malugi. Anya, May mayat dito'y balay apakaidulinan ti kwartak. Nataltalgad ngam ijay bangko. Pulain, pudno aya tinadamag ko a pinagsasawam ni bakit saring idinaminsan nga aldaw. Wala nang. Nasabat ko idinaminsan nga aldaw. Takas ano, dumaw dawat iti barato. Tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Gapula iti dayta pinagsasawamon. Kasjay ti rumbang kankwana. Lakaman na mati impalakam na idi agab-abang kami pay laang iti balayda. Idi saan pay anauram di ipapaabang da di tabalayda. Ha, Sa ita, kunamlan asino adumaw dawat iti barato. Tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Asino kumaday di abakat tapno ikak. Ha? Itatagrigrigatan. Kasla asinon akasingpatan kanya. Ha? Bagan anok ngay nga ikang tikas niya eh.
Pulos mata. Kasano itandino, awan kwartata. Anya nga'y taramatan ta, intun sumaruno a check up ni baby. Awan mo't amok kapagutangan. Ngamin, dandanin na utang amin na nagagayam ko. Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Pulin. Agkid daw ta ititulong ken kuana. Total, baknangan. Ha? Panagkunam, tulungan na tangata. Padasak ti mapana. Bareng makasarita kiti nasayahat. Anya? Umutang kayo iti kwarta nga aramatan nyo iti ospital? Uwan Pulin. Awan nga minan ti sabali ang masitgan mi. Kinaimbagkan ka. Tanapintasan ti panagbiag mo. Intuturod ka ti may. Bareng nga da mautang ko ken ka. Ladingitan, ngam awan maitad ko ak kwarta. Dino, ladingitat nga iba ka. Ngam nasaysaya at siguro nagwin naswastan. Apay, Hazel. Kaya't kunti mga barwanan. Aga brodak kat ibatik ti anak ta kadagiti dadakkel ko. Anya? Agsublikan ka ni bakit mo. Tapat siya kakayat nakapayday jay. Nasakit man, nga masapul nga aramidan ta ti kastoy. Tadyak kaya ti agbasol iti agnanayon, Dino. Hazel. Mga barwanan ta kumahan. Itata sininaan na kanji babaim. Kundi subli ka kanya. Naglalai nga mo. No di nakmahawata. Okay lang. Awanan nyaman na kanyak. Ti para kanyak lang. Kaya't ko kumaamaurnos ti amin kadata. Nang rona kat ada anak ta. Saanan ang masapon? Itatadon kwarta? Saan ka kundi subli kanya? Di ka agsawi ti kasta Pulin. Ta idi awan pa'y kwartam. Kaya't ko nga urnuson ti amin kadata. Hindi nak inawat. Ladingitak, Dino. Ngamdikan pagan ano. Ha? Agabrod ka kunam, tatang? Wan anak. Para kan ka ti panagabrod ko. Kaya't agsingsingpat ka, wan? Wan, tatang? Kaya't noon nyaman tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan na kanak ko. Wan, tatang? Saan ka kagura? Agyaman na kanak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka matatang? Pulain, aday bagak. Katsapay kumata saan mo asintiran da ito'y. Anya day tananang. Madlaw ko ngamin ang manipod at dan kwartam. Namimpinsan mutten ang nagbaliw ti ugalim. Agbalbalin ka pa yan abastos kadag iti babak kita masabsabat mo iti ruwar. Anya ko maita. Adaya mo't perpekto at taon, nanang. Tanangam ti panagsasauom, tane. Madintikas ta nga aramid mo. Adun ti mapaspasakitam, gapoy ti panagsasaom. Ay nananang awan bibiyang ti asino man kanya. Aramidak ti kay kayat ko. Tabiyag ko daytoy. Ha? Nanang, apay day ta imatyo abang. Papanan nyo. Ay, agawid ako ni Jeff probinsya. Ha? Panagkunak, awan serbik nga ina. Gaputasan kamot na kabailan nga isuro iti nasayaat. Nanang, kasano kami iti anak ko nung pumanaw kayo? Mga lakay ti babaunan niyo ah. Sana bale takabailam mo't abayadan ida. Anya? Agsagana ka anak, tagbakasyon ka. Ha? Pagbakasyonan tayo, nanang? Iti lugar ti gayam ko. At the resort na, kit iso ti papananta. O sige, nanang, kayat ko. Isarata pa'y laang ti bakery. Tadyak mabantayan dagiti trabahador ko. Ang mga nagkupit da. Iso na saysaya at no isarak pa'y laang. Sige, kayat ko ti aglangoy.
dayjayan ti anak ko. Again, enjoy nga aglanglangoy iti pool. Napintasan ti biyag mi nga agin. Magatang mi ti amin akayat mi akanan. Kawas kanda dumapay. Makapan kami pa yan iti sa dinuman akayat mi apapanan. Iti sumaruno, lugan ti gatanga. Lugan laangan ti kurang kada kami iti anak ko. Napigsa ti negosyo. Taim madon dagiti supsuplayan mi iti tinapay. Napapintas ko matan ti balay mi. Iso ati urnong ko akwartay ti balay. Kat igatang kunto iti lugan mi. Nimat na nael si aka aruba mi ti umaw-aw. Apay nga ta. Sungbatak na. Hello? Ay na, pulain balasang ka. Sa dino ti ayan yaw. Nauram ti balayaw. Kastabatan ti bakery yaw. Anya, Diyos ko, mangayab kayo kumay ti bumbero, nana. Wag nangayab kamain. Ngam nagpaspasa nagkayam kam ti apaoy. Awanan, di mapong ti balayaw, pulain. Saan? Kasanon ti nagrigregatan? Nanang, awanan ti balay tayo. Awanan ti urnong ta, anak ko. Awanan ti balay ta. Kan ti bakery. Awanan ti pagtatautan ti kwartata. Awan na pulos ti nabati. Pag nangadan tayo ngayon, Kapilitan nga agawit ta ni Jay probinsya. Tawanin ang pulos kwartata, anak ko. nala ang nagkayon dito'y balay. Nulakit di tamaanusan nyo ti panagbiag dito'y probinsya. Nala, husto, hindi ka nagsangit, anak ko. Patya ka makabangon kayon tumanan. Nadadawila namin pinsan na gitara pa po iti nanan. Anak ko, Kasanon ti masakbayan ti anak ko. Kasanon ti panagadal na. pasensya kan anak. Masaukla ang da ito'y Saan apa nagsidir? Ngam kayat ko lang ipalagi tinararamid mo iti kalabas. Ti pa nagbalin mo anatangeg iti padam atao. Gapo iti itudurasan ti biyag mo. Kalaat ang imato ti purwang. Kat kasta unay apa nangidaon mo kadag iti awanan. Wanan, napanunot ko na ito. Kat naamiris ko abidot, dagiti nararamid ko. Pagpapaboyak dagita nanan. Ala, pagyamanak ta na amiris mo dayta. Kat sapay kuma, tanubumak ng kantumanan. Di mon ulitan ti inaramid mo iti kalabas. Kasaan na nasaya at ti kasjay. Wanan, saanin ang maulit. Kat pakawanan da kuma.